Аԥсны араионқәа рышколқәа рахь 17 маҭәар рыла 160 000 инареиҳаны арҵага шәҟәқәа еихшоуп. Араион цыԥхьаӡа иуҳәозар, Тҟәарчал араион 6000 цыра иреиҳауп, Очамчыра араион 12 000 цыра иреиҳауп, Гал араион 17 000 цыра, Гәылрыԥшь араион 14 000 цыра, Аҟәа араион 4000 цыра, Гәдоуҭа араион 26 000 цыра, Аҟәа ақалақь 44 000 цыра иреиҳауп, Гагра араион 16 000 цыра иреиҳауп. Абиблиотекақәа шьҭа алшара рымоуп, цәыббрамза инаркны ахәыҷқәа рзы рызегьы абас хәыда-ԥсада ашәҟәқәа ирызхаша роуртә еиԥш. Ахәԥса уҳәозар, 62 миллион мааҭ иреиҳауп. Ҳбиуџьет азы ари цхыраара дуӡӡоуп. Аматематика, агеометриа, англыз бызшәа, Урыстәыла аҭоурых, аурыс литература уҳәа амаҭәарқәа рыла еихшоу арҵага шәҟәқәа рхархәара арманшәаларазы аусурақәа мҩаԥгахоит. Уажәы ирыдаҳҵоит аспециалистцәа ара Аԥсны аҩныҵҟа иҳамоу аметодеидгыла араион цыԥхьаӡа аспециалистцәа аус адулара иалагоит, иҿыцу аҽаршьцылақәа роума, аизнеишьа, убри зегьы ҭҵааны, цәыббрамзазы ҵарашықәс ҳаналаго, зегьы ихиахоит, ашкол ахь ахәыҷқәа рахь инаргартә еиԥш, дара рхаҭагьы, арҵаҩцәагьы изыҟаҵазароуп, жәаҳәарада. Ҳрацәажәоит ҳара ҳУрыстәылатәи ҳколлегацәа, дара рҟынтә иаартә еиԥш аспециалистцәа, иаҳзаԥхьартә еиԥш асеминарқәа, алекциақәа мҩаԥыргартә еиԥш, иара ахаҭа методика цәшәа бзиала аус ауртә еиԥш. Урыстәылантәи иаагаз арҵага шәҟәқәа рхыԥхьаӡара рацәан, урҭ араионқәа рахь реихшара шымҩаԥысуаз иазааҭгылеит аминистрраҿы. Кәадерас нас иҟаз убри акәын, ахыԥхьаӡара даара ирацәан, даара идуун, уи изы ахыԥхьаӡара ҳмоуӡацызт ашәҟәқәа. Убри ахыԥхьаӡара аԥсшьара мшқәа ыҟанаҵы, убри иҭагӡаны школ цыԥхьаӡа, раион цыԥхьаӡа иазыҳшар акәын. Есҽны хәба-фба школ ааҳаԥхьон. Асиа инақәыршәан ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара, школ класс цыԥхьаӡа иҭоу цәыббра амза ианааилак убри ироурц азыҳәан иԥхьаӡаны, насгьы абӷьыц, аԥхьатәи абӷьыц аҟны амҳәыр аадырхон школ цыԥхьаӡа. Убра иахьҳамаз аҵәахырҭа аҟны амҳәыр аарханы иԥхьаӡаны школ цыԥхьаӡа убас акәын идәылганы ишыргоз. Арҵага шәҟәқәа раагара актәи аетап хыркәшоуп, хара имгакәа иазгәаҭоуп аҩбатәи аетап, уи аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа рзы арҵага шәҟәқәа роуп иаҵанакуа. Ҳазҭоу амзазы аҩбатәи аетап ҳалагартә еиԥш, ақьаадқәа иаагаз зегьы еиқәҳаршәеит. Уажәшьҭа ҳазыԥшуп Урыстәылантәи аҭак, ҳазыхиоуп рхаҭа ашәҟәқәа раагара. Аиҳабыратә классқәа иаҵанакуа маҭәарқәа роуп: алитература, аҭоурых, аматематика, алгебра, агеометриа, ахимиа, абиологиа, убарҭ амаҭәарқәа рызегьы иҳамоуп иара ахаҭа асиа, уи азы ҳазыԥшуп даара абри аетапгьы. Иааго арҵага шәҟәқәа рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп аурыс литература, уи аԥсуа шәҟәыҩҩцәа раԥҵамҭақәа нылаларц азы аицәажәара аҭахуп ҳәа азгәеиҭеит аминистр. Фазиль Искандер аҳәап, уи уаанӡагьы апрограмма иалан, уажәыгьы иалоуп, иҵегьы ҳарҭбаар ҳҭахызар, уи уажәы сыцхырааҩ Москва иҟоу Тимур Габечиа, уигьы ацхыраара ду ҟаиҵеит, аус адиулоит ари азҵаара аӡбараҿы, иахьагьы аус адулара даҿуп. Иареи сареи ҳаицәажәан, абас, иаҳҳәап, Аԥсны азы хаҭала апрограмма аиҭашьақәыргылара, дара иҭрыжьуа, аха ҳара ҳпрограмма ишәҟәыҩҩцәа иҵегьы инарҭбааны уахь иалаҳҵартә еиԥш ҳрацәажәоит. Иақәшаҳаҭхар, ҳзибзиахоит, атираж дуӡӡа ҳара иҳалымшар, дара ирылшо ҳзаагар, ацәшәа бзиахоит. Аха макьаназы дара рстандарт иақәшәоуп иааго уажәы. Иааго англыз бызшәа арҵага шәҟәқәа дрылацәажәо Инал Габлиа иҳәеит урҭ зынӡа иуадаҩым ҳәа шиԥхьаӡо. Англыз бызшәа. Уи сгәы иаанагоит, уи аҟара иуадаҩӡам. Егьырҭ жәларбжьаратәи аԥышәа уахәаԥшуазар, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы ирымоу, ирыҵоу англыз бызшәа азы ирымоу арҵага шәҟәқәа иаҳа ихьанҭоуп. Уажәы Урыстәыла иҳамоу ашәҟәқәа иаҳгаз ирылшартә еиԥш аҭагылазаашьа ауп, саргьы сахәаԥшхьеит, уи азы еиҳа исҭахын, иаҳҳәап, Англиа иҭрыжьу, егьырҭ Американтәи ирымоу азнеишьа иаҳа, зны-зынла иаҳа еиӷьуп Урыстәыла иҭрыжьу аасҭа. Аха уажәы уи ҳазрыҳәаӡомызт, егьырҭ, иҳәап, иҟоуп ашәҟәыҭыжьырҭа Макмиллан, уи рхаҭабзиара даҽакуп, ахәԥсагьы иаҳа еиҳауп. Аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа иазгәеиҭеит арҵага шәҟәқәа зхы иазырхәалоз зегьы пату рықәырҵалап ҳәа агәыӷра шааирԥшуа. Ашәҟәқәа ҿыцуп, ашәҟәҭыжьырҭа Просвещение иҭрыжьыз ауп. Уи азы гәырӷьаҵәа ахәыҷқәагьы, аҭаацәагьы абас Аԥсны азы хаҭала иҭыжьу шәҟәқәа роуп. Ҽазнык иаҵшьны исҳәоит, пату шақәаҳҵара акәу, акыр шықәса инеиртә еиԥш. Аԥсуа шәҟәқәа рҭыжьра атәы дазааҭгыло аминистр иазгәеиҭеит уи ишацҵахо. Адель Алексеи-иԥҳа Кәарҷелиа иҭлыжьыз ашәҟәы ҿыц алаҳарҵәеит, иҵегьы атираж иархаҭбаахарц ҳазыхиоуп. Аҩбатәи акласс азы аԥсуа бызшәа азы арҵага шәҟәы, аусуратә тетрадқәагьы нацҵаны, аудио аҿаршьцыларақәа ацуп уа. Ибеиоуп уа, ԥшшәы рацәала, сахьала ибеиоуп иара ахаҭа ашәҟәы. Убри аус иҵегь иацаҳҵартә еиԥш, ирыдуп ҳаспециалистцәа, ҳметодистцәа, ахԥатәи акласс азы ашәҟәы ҭыжьра. Насгьы Ада Алықьс-иԥҳа далагахьеит анбан ҿыц аус адулара, Аԥсны аҭоурых, уигьы аԥсшәахь аиҭагара ахыркәшарахь инеиуеит, акорректор даԥхьароуп, аекспертцәа рецензиа ҟарҵароуп, уигьы ҳазыхиоуп, иаарласны сгәыӷуеит, убри маҭәаргьы ԥсышәала иҟалоит ҳәа. Инал Габлиа иҭабуп ҳәа реиҳәеит арҵага шәҟәқәа раагареи урҭ реихшареи иацхрааз зегьы. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.